Fy enw i yw Nathan ac rwy'n un o'r ymarferwyr nyrsio newyddenedigol yma yn yr Ysbyty Athrofaol Y Faenor. Ac heddiw rwy'n mynd i tywys o amgylch y meithrinfa gofal arbennig yn yr Uned Newyddenedigol newydd sbon hon. Fel y gwelwch, pan fyddwn yn cerdded i mewn, mae'n ardal agored braf. Yn y canol mae gennym orsaf nyrsio gyda phedair ardal ac mae gennym telemetrig yno fel gallwn gadw llyged ar y monitoriau babanod ym mhob un o'r ardaloedd. Mae gennym gadeiriau newydd sydd yn gorwedd yn ôl ac mae phob lle yn dod gyda phwmp bron i gefnogi mamau i tynnu llaeth o'r fron ar gyfer ei babanod. Yna mae gennym synciau arbenigol fel gall y rieni wneud y gwaith ymolchi yn ei ardal ei hunain. Rydym yn ceisio gefnogi rhywbeth a elwir yn ofal, integredig, deuluoedd, lle ceisiwn gael y rieni i wneud cymaint a phosib i'w babanod, ac rydym yn cefnogi hynny eitha brwd yma yn yr Ysbyty Athrofaol Y Faenor. Felly, wrth symud ymlaen o fan hyn, pan fydd gennym rieni allo dymuno aros a threulio mwy o amser gyda'r babanod, mae gennym y podiau ochr. Yr unig gwahaniaeth yw bod gennym wely sy'n tynnu allan. Y syniad hwn yw gall y rieni aros yn yr ystafell hon, lle mae babi yn tyfu ac gallwn cefnogi rieni i ofalu am y babanod mwyn mynd adref. Mae gennym tair ystafell gwely yma a'r syniad ar gyfer y ystafelloedd gwely hyn yw bod ar gael i'r rieni sydd â babanod sy'n sâl ar ôl cael ei geni a bod yn teimlo y byddai'n well i rieni aros. Mae'r tair ystafell gwely unigol, cubicle cawod ar wahân ac mae yna gwely dwbl yn phob ystafell wely. Cadair sy'n gorwedd yn ôl i gynorthwyo rieni i fwydo ar y fron, pan fydd y babanod yn yr ystafell ac en-suite a theledu i gwylio.